Jadi kita ambil batok silang. Oh, nggih. Dan dengan yo cuci dhewe. Oh. Nggih, nggih. Pakai telur nggih. Minyak boleh. Minyaknya itu boleh. Baby oil boleh. Oh, nggih. Nggih. Ngerti. Oh, Nggih. nggih. Perhatikan. Nggih. Setelah itu dipotong-potong dengan pipi. Kambing sedih. Setelah itu taruh dada ya. Dada seperti membuka buku. Ngeten nggih. Buka buku seperti membuka buku. Kita seperti kayak Hilang. Penak kade. Penak kade. terus setelah itu ngeten nggih. Dodone. Dodone nggih. Nggih. Cepet yo. Beliau ana sing keri meneh nggih. Karo aku. Ana sing keri meneh. Nggih. Cuman kira aku dhewe. Dane mbung. Punggung. Punggungnya ngeten nggih Bu. Oke lah. Setelah itu nggih kita pusat dari leher sampai ke bokong. Bakangnya diusap-usap. Dagangnya diusap-usap. Terus setelah kuwi kaya spira nggih Bu. Melingkar boleh. Satu-satu boleh. Nggih. Sampai bawah. Eca. Enak eca. Meneng lah ya. Enak toh, ben tangi toh. Enak. Terus ini lagi ahik-ahik. Sampai ya. Gampang nggih. Saged. Saged. Gampang. Dari sini terus iki terus kaya membuka Nggih. sampun.